Chiti niphai isi aningve porphai sirkep ra chitim apor, Khatkhati Police Station keparlo Karagaon Outpost along Dimapur pen Manja anat kevang ihum Swift Dzire agari aphan kiri ketarlipdun ahut gram hini ra tokbor pharo isi ra thomkep ra nerkep akani pen bang kethom abangphu atum aphan raikom saikhi atum kenep long. Birta kelong ateng ke ihum Swift Dzire agari registration number HR26BZ6181 Dimapur pen Manja anat kepangno bom ahut Karagaon Outpost along raikom saikhi atum pen kiri tarlip pedosi bang kethom abangphu atum apen arlo kejok kepatujoi akani neppon longcheklo. Bangso asai along kachingnang chek bang kethom atum amen lake Ravinder Singh, asarbura amen Raj Singh arong, Sirsiwala PS, Mansa District, Punjab. Rajinder Singh, asarbura amen lake Karitang Bhola Singh arong, Sirsawala PS, Mansa District, Punjab lapen Kuldeep Singh, asarbura amen Jasvir Singh arong, Ahanpur Budhalda PS, Mansa District, Punjab asor pusi pangthek pen nep ingnang ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.